Nnan-ak zik tella yiwet tmeṭṭut tesɛa argaz-is d ahwawi. Mi teɣfel kan, ad tsel ixeṭṭeb ad d-yernu fell-as. Dɣa mi yewweḍ lexber ar yemma-s, ad s-inint: "Ruḥ ad tsellkeḍ axxam n yelli-m, neɣ ma ulac atan ad d-yernu fell-as takna." Tamɣart-nni tageswaḥt ad truḥ ar kra n ṭṭaleb, ad s-d-tekteb kra n lektub, ad s-ten-tawi i yelli-s, mi s-ten-texdem i wergaz-nni ad d-yuɣal ar akken illa. Ad ɛicen kra di talwit, maca mi iɛedda waggur neɣ sin, leḥruz-nni ad fsin, argaz ad yuɣal ar teqsiḍin. Yiwen wass, nnan-ak tamɣart-nni truḥ ar lḥiǧ. Tḥuǧǧ-d, akken kan d-tuɣal, uzzlent-d tlawin ar ɣur-s. Nnant-as: "Ihi ɣiwel, atan argaz n yelli-m yuɣal ar tidak-is." Dɣa truḥ ar yiwen ṭṭaleb, tenna-yas: "A ṭṭaleb, abrid-agi, semd-iyi ddeqs n leḥruz. Ɛyiɣ i tazzla kul ass." Isemd-as-id leḥruz, truḥ ar uxxam n yelli-s. Armi d asmi tewweḍ ar uxxam n yelli-s, txemmem, txemmem gar-as d ṛṛay-is. Tenna-yas: "Ad sxeṣreɣ lḥiǧ ɣef liǧal n wergaz am wagi." Tenna-yas: "Ɛyiɣ deg uleqqem iḥeckulen, d lqahwa kan i ttleqqimen." Turǧa argaz-nni mi d-iwweḍ. Tenna-yas: "Ay aḍeggal, ass-agi sɛiɣ yid-k kra n lehdur." Yenna-yas: "Merḥba yes-m a taḍeggalt." Tger afus-is ar iciwi-s, tḍeqqer-as-d leḥruz-nni akken llan. Tenna-yas: "Ad k-iniɣ ay aḍeggal, nekk ɛyiɣ deg iḥeckulen. Ɛahed-iyi, efk-iyi awal, ar d ad tecbuḍ irgazen. Wi itebɛen lxalat imal, ad d-yeggri deg iɛewwiqen." Dɣa yessexc urgaz-nni. Ini-as: "Yah, ar dagi kan nessaweḍ?" Anqib kan akken la a sidi. Nnan-ak tamɣart-nni tuɣal-d s axxam-is, ma d argaz-nni yuɣal-d ar leɛqel-is.